Widih, lihat teman-teman. Ada satu buah box yang terbalik. Wih, coba kita lihat. Kita isi dalamnya. Wah, lihat teman-teman. Ada satu buah mobil. Wah, ini mainan mobil Rolls Royce. Widih, sangat keren. Wah, bisa hidup teman-teman. Widih. Wow, masih bagus sepertinya. Wih, kita kumpulkan ke dalam keranjang ini ya. Oke, kita mencari mainan dulu di sekitar rumput-rumput ini. Jangan lupa di like dan di subscribe teman-teman. Let's go. Wadidaw, lihat teman-teman. Sepertinya kakak menemukan lagi. Wah, mobil polisi. Widih, masih bagus juga teman-teman. Wow, mobil polisi Amerika. Wis, keren ya. Kita simpan dalam sini kan. Lanjut cari lagi. Widih, lihat teman-teman. Kakak menemukan satu buah mobil dump truck. Wow, mobil dump truck mengangkut sampah sepertinya teman-teman. Wih, berwarna oranye. Baknya pun bisa terbuka teman-teman. Wow, keren sepertinya. Kita kumpulkan di sini ya. Kita cari lagi mainan teman-teman. Kalau ada yang melihat mainan, kasih tahu kakak teman-teman. Wah, rumputnya sangat banyak sekali. Wehehe, lihat teman-teman. Banyak sekali tumpukan mainan di sini. Wah, ada mobil ambulan, mobil truk molen, wis, ada pemadam kebakaran, dan juga mobil truk oleng. Widih, semua mainannya keren-keren sekali teman-teman. Ayo kita kumpulkan satu persatu ke dalam keranjang ini. Let's go. Wadidaw. Wah, mobil ambulan teman-teman. Widih, keren ya. Kita simpan dalam sini ya. Wow, lihat teman. Ini ada lagi mobil truk molen, yellow color. Wow, keren sepertinya. Kita simpan ke dalam keranjangnya juga teman-teman. Wis, lihat. Yang kecil ini mobil apa? Wah, sepertinya ini mobil taksi. Wis, yellow color teman-teman. Nice. Oke, kita kumpulkan dalam keranjang. Widih, lihat teman-teman. Ada lagi satu buah mobil sedan Rolls Royce. Wow, mainan mobil-mobilan. Mobil sedan sepertinya. Wih, keren ya teman-teman. Kita simpan ke dalam keranjang juga. Wah, lihat teman-teman. Yang ini mobil truk molen berwarna biru. Wow, sangat keren. Kita kumpulkan di sini ya. Widih, lihat teman-teman. Ada mobil ambulan yang berwarna kuning. Wah, ambulan pengangkut orang sakit. Kita simpan ke sini ya. Wih, lihat teman-teman. Ada mobil truk keren. Wah, hidup teman-teman. Widih, masih bagus. Oke, kita kumpulkan juga. Wow, lihat teman-teman. Ada mobil truk molen. Widih, berwarna biru teman-teman. Colorful. Kita simpan di sini ya. Wow, lihat teman. Ada lagi mobil pemadam kebakaran. This is fire truck, red color. Wow, sangat keren. Widih, lihat teman-teman. Ada lagi mobil truk oleng. Wah, hidup. Wih, sangat keren. Ada yang berwarna kuning, oranye, dan juga berwarna biru teman-teman. Wih, bagus-bagus ya. Kita simpan dalam sini teman-teman. Wih, lihat, ini truk oleng juga berwarna biru. Wow. Yang terakhir mobil truk oleng berwarna oranye teman-teman. Kita simpan dalam keranjang ini. Widih, lihat,
keranjangnya sudah penuh dengan semua mainan. Sampai di sini dulu ya videonya. Jangan lupa di like dan di subscribe. Bye bye teman-teman.